how often ስትሉ ከማን ጋር መልስ ስትመልሱ በዚህ ከሆነ የተጠየቃችሁት ማን ጋር sometimes እስቲ sometimes this is the difference between how long and how far this is the differences Yeah. All right, that's so cool. And then what is left? How often and how many times times what's the difference how many times ማለት ለምን ያህል ጊዜ ነው አይደል እሺ ምን ያህል ጊዜ የኛውስ how often ነገር ግን እቺ how many times የሚለው ነገር like አሸናፊ ፍግግ ይላል ቲክቶክ ላይ የሆነ ነገር አይቷል መሰል how many times days come to me ብሏል ሰውየው ወይ ይላል right okay so ቲክቶክ ላይ ትንሽ ፍግግ ይላል ኢንሳስተምር okay something like it's far from this ትላለ so how far is from here to Adama ብለ ከዚህ እስከ አዳማ ምን ያህል ይርቃል ነው ያልኩህ አይደል how far is from Addis Ababa to Adama it's how many kilometers tell me 100 I don't know I have no idea hey what's up guys this is Unique English and I'm Harry with Mohari how you doing guys now today I'm going to teach about some confusing phrases like how long how far how often how many times these phrases seem the same and imeslalu but they're really confusing I just want you to follow me now Ashnafi what is the meaning of how long Gilal what is the meaning of how long how long is it in ማለት ነው it's to express time it expresses time right yeah it expresses time taken to do something it expresses what time taken to do something or like to do something that's it be like time taken to do something አንድ ነገር የሚፈጀው አንድ ነገር የጊዜ ምን ያህል ጊዜ ስትሉ ምን ትላለ how long ትላለ for example how long does it take for you to speak English አሸናፊ how long does it take for you to speak English very well ግዝኛ በደንብ ለመናገር ምን ያህል ጊዜ ወስድብሃል ነው ያልኩ how long does it take for you to speak English very well it takes me 5 months it takes me 5 months to speak English very well so that like how long refers to the length of time how long refers to what the length of time to do something the length of time to happen right and the ነገር happen and the መስጠት length of time ምን ይባላል we call it how long right do you understand me yeah is it clear yes okay for example if you say that እሱ እንደዚህ ቢለኝ I'm planning to go to Dubai ቢለኝ how long will you stay there አልኩ I will stay there come on I'll stay there for 2 months I'll stay there for 2 months አለኝ አሁን look how long does it take አልኩት አሁን አንድ ነገር how long does it take ምን ያህል ጊዜ ይወስዳል ማለት ነው ምን ማለት ነው how long does it take በልሲ how long does it take ምን ያህል ጊዜ ይወስዳል it takes ትላለ መልስ ስትመልስ it takes በልሲ it takes how many like an hour it takes what an hour it takes an hour አንድ ሰዓት ይወስዳል it takes an hour how long ስትል ስለዚህ you're talking about what you're talking about like the amount of time that something takes to happen right or the amount of time that something takes that is it to be like how long ብለን በዚህ መግለጽ እንችላለን ማለት ነው okay the other way ሁለተኛው function how long second function is it refers to it what refers to physical distance it refers to what physical distance it refers to physical distance ለምሳሌ ይሄ ዋይት ቦርድ ይታያችኋል ይሄ ዋይት ቦርድ ቁመቱ እንዴት ነው ርዝመቱ ማለት ነው ርዝመቱ እንዴት ነው ስል ምን እላለሁ ማለት ነው how long በልሲ is this how long is this white board white board አልኩኝ ኦኬ ገመዱ ርዝመቱ ስንት ነው በለኝ እስቲ ምን ያህል ነው በለኝ እስቲ how long is this rope how long is this rope or how long is the rope ማለት ይችላል how long is the rope በልሲ how long is the rope it's 5 meters 6 meters 7 meters 10 meters እያላችሁ ትመልሳላችሁ ስለዚህ beware that like how long has got two functions one it talks about like time taken to do something አንድ ነገር የሚወስደው ጊዜ ርዝመቱ የጊዜው ርዝመቱ ምን ያህል ጊዜ እንደሚወስድ አንድ ነገር and the other one is it refers to physical distance how long is the marathon but see how long is the marathon how long is the marathon say it again how long is the marathon how long is the
marathon. You are talking about the physical distance of the marathon. Do you understand me? You are talking about the physical distance of the marathon. That's very good. And what about how far ስትልስ ምን ማለት ነው? How far ስትልስ? How far? ምን ያህል ይርቃል ነው? ምን ያህል ይርቃል ነው? ምን ያህል ይርቃል ስትል ምን ብለን የምትጀምረው? How far ትላለ? Far በልሲ far ሩቅ ማለት ነው አይደል እንዴ? Something like it's far from this ትላለ. So how far is from here to Adama ብለህ ከዚህ እስከ አዳማ ምን ያህል ይርቃል ነው ያልኩህ አይደል? How far is from Addis Ababa to Adama? It's how many kilometers? Tell me. 100, I think 100. I don't know. I have no idea about it. So you can say that like how far is from Addis Ababa to Adama? It's 100 some kilometers, all right? Far from Addis Ababa. ስለዚህ ይሄ ከተማ ከዚህ ይሄን ያህል ይርቃል ስትሉ ርቀቱን እንትን ለማለት you know Addis Ababa is, or if you say for example, come on, if you say like this, tell me Magananya is how far is from Magananya to Piazza? I don't know. You don't know that? Okay, like maybe like 5 kilometers, 7 kilometers. I'm not sure about it, but let's talk, right? Okay, how far is from Magananya to Piazza? I think it's 7 kilometers, right? Or Piazza is far from where? Piazza is far from where? From what? From Magananya. Or Magananya is far from Piazza, right? Yeah. So that like it's 7 kilometers. Or Magananya is far from Piazza, or Piazza is far from Magananya. ስለዚህ በዚህን ያህል ርቀት ይርቃል ወይ በዚህን ያህል ይርቃል ብላችሁ ኪሎ ሜትር ውስጥ ተናገሩ ምን ትላለህ? how far ነው የምትለው። ምን ያህል ይርቃል ስትል ምን ትላለህ? how far በርሲ ይሄኛው ፊዚካል ዲስታንስ ነው ብያለሁ። የተግባባ ነው ፊዚካል ዲስታንስ ነው። so that how far, the other meaning is, for example, you say look, how far is Addis Ababa? How far is Addis Ababa from what? ባህር ዳር ብላ አሁን ምን ማለት ነው? How far is Addis Ababa from ባህር ዳር? What does it mean? You are asking me for the kilometers. Yeah, the kilometers እየጠየኩ ነው። ምን ያህል ይርቃል አዲስ አበባ ከባህር ዳር ምን ያህል ይርቃል አልኩ አይደለም እንዴ? ስለዚህ ምን ትላለህ ማለት ነው ስትናገር እዛ ላይ ሆኜ ከሆነ የምጠይቅህ ማለት ነው። ስለዚህ አሁን ባህር ዳር ላይ ሆኜ እንደዚህ ብጠይቅህ ምን ትለኛለህ? Is 564 something kilometers far from አዲስ አበባ ትላለህ። ከአዲስ አበባ ይሄን ያህል ይርቃል ከባህር ዳር ይሄን ያህል ይርቃል ስትል ስለዚህ ምን ትላለህ ማለት ነው? It is 564 kilometers. Right? I'm not sure about it anyways, right? So ይሄን ያህል ይርቃል ምናምን ነገር ብለህ ትናገር ስለዚህ how far ስትል ይሄን ያህል ይርቃል። ሌላው አንዳንድ ሰው how far do you believe በለኝ እስኪ how far do you believe? ስለዚህ ይሄ ምን ያሳያል? ኤክስቴንትን ያሳያል። ምን ያሳያል? ኤክስቴንት or ዲግሪን ያሳያል። ምን ያሳያል? በተጨማሪ how far is used to refer to extent or degree of something. ያንድ ነገር ደረጃ ያንድ ነገር መጠን ድረስ ያሳያል። how far do you believe በለኝ እስኪ how far do you believe? እስከምን ድረስ ታምናለህ ነው ያልከኝ። how far do you study በል እስኪ how far do you study? እስከምን ያህል ታጠናለህ ያልከኝ ነው right? how far እስከምን ያህል how far do you go? እስከምን ያህል ድረስ ትሄዳለህ ማለት እንደዚህ ትሄዳለህ ማለቱ አይደለም። ያ ስለዚህ ኤክስቴንት ያንድ ነገር መጠን ዲግሪውን እንደዚህ ስትገልጹ you use how far. How far do you trust me በለኝ እስኪ ምን ያህል ታምነኛለህ በለኝ እስኪ hey how far do you trust me? How far do you trust me? እስኪ how far how far do you trust me? How far do you trust me በል እስኪ how far do you trust me? How far do you trust me? ምን ያህል ታምነኛለህ? how far do you trust me? how long do you trust me አትልም አሁን እዚህ ጋር do you understand me? You don't say how long is used to talk about physical distance አይደል? And then because you cannot just measure your belief, right? So that's like how far do you trust me? I trust you well, don't worry, I trust you 100%, right? So ምን ያህል ታምነኛለህ ስትል አንድ ሰው ምን ትላለህ? how far do you trust me? Say it again. How far do you trust me? እስኪ ምን ያህል ታምነዋለህ እሱን በለኝ እስኪ how far do you trust him? how far do you trust him? Say how far do you trust him? how far do you trust him? ለምሳሌ I get money for this guy ብለህ ለዚህ ሰው ገንዘብ ሰጠው how far do you trust him ትለኛለህ። ምን ያህል ታምነዋለህ እያለኝ ነው how far do you trust him? so እቺ how far ስንት አላት ማለት ነው? ስንት ፈንክሽን እያወራን
one is ምን ያህል ይርቃል ስትል it's all about distances አይደል እንዴ it's all about distances so in kilometers or in something all right whereas how far do you love your wife ስትል አሁን ባለቤት ምን ያህል ትወዳታለህ ስትል like to what extent ማለት ነው እስከምን ዲግሪ ድረስ ማለት ነው do you understand me እስከምን ዲግሪ to what extent ስትል ማለት ነው all right that's so good see the difference between how long and how far this is the differences Yeah. Huh? Yeah. All right, that's so cool. And then what is left? How often? How often and? How many times? How many times? Okay. How often? What is it? How often? How? Often. ምንድነው ልዩነታቸው እስቲ? How often and? How many times? How many? Times. Times. What's the difference? How many times ማለት ለምን ያህል ጊዜ ነው አይደል? Yeah. እሺ ምን ያህል ጊዜ? ይሄኛውስ how often? How often? Repetition መሰለኝ. Frequency. Very good. Frequency ነው የሚያሳየው። ይሄ ምን ያሳያል? Frequency በል እስቲ Frequency. the frequency of doing something frequency ይሄ የሚያሳየው frequency ነው ወራስ ይሄኛው የሚያሳየውስ ምኑ ነው የሚያሳየው how many times it shows you numbers አይደል እንዴ it shows you numbers or times to do something how many times do you do something so that like how often ስትል ምን ማለት ነው በስንት ጊዜ ማለት ነው እስቲ በስንት ጊዜ በል እስቲ በአማርኛ How often? በስንት ጊዜ በል እስቲ በስንት ስንት ጊዜ እስ ምን ማለት ነው ምን ያህል ጊዜ? ስንት ጊዜ በል እስቲ ኦኬ ስንት ጊዜ? ወይም ምን ያህል ጊዜ ማለት ነው አይደል በስንት ጊዜ እና ምን ያህል ጊዜ አንድ ነው እሺ ሁላችሁም ተከታተሉኝ how often በል እስቲ How often? ስንት ጊዜ ማለትና በስንት ጊዜ ማለት አንድ ነው በስንት ጊዜ ሲል repetition ነው frequency of doing something for example how often do you eat food per day አልኩ በቀን ምን ያህል በስንት ጊዜ ትበላለህ አልኩ አይደለም እንዴ like or how often do you eat አልኩ I eat once a day በቀን አንዴ I eat two times a day በቀን ሁለቴ I eat three times a day በቀን ሶስቴ ያለ ይመልሰኛል do you understand me all right ግን how many times do you eat በለ I eat three times ትላለህ I eat how many times Three times. Three times. ስለዚህ once a day twice a day three times a day every day እነዚህ ከማን ጋር ይሄዳል ይሄ how often ስትሉ ከማን ጋር መልስ ስትመልሱ በዚህ ከሆነ የተጠየቃችሁት ማን ጋር sometimes እስቲ sometimes ወልሲ አሸናፊ Sometimes. አንዳንዴ ንገረኝ always once in a week once in a day or a week or a year ምናምን ማለት ትችላለህ okay twice በሲ twice in what twice in a day twice in a week or twice in a year በአመት ሁለቴ ፍሪኩዌንሲው ነው ድግግሞሹ ነው ይሄ how often ስትሉ ማለት የምትጠይቁት ማለት ነው alright that's so good and how many times ስትል ደግሞ ምን ያህል ጊዜ ነው ታይሙ ነው like time ምን ያህል ጊዜ ስለዚህ how many times say how many times How many times? how many times did you ask me በልሲ እንዴ ምን ያህል ጊዜ ነው ስንቴ ነው የጠየቀኝ በልሲ ስንቴ ነው የጠየቀኝ በልኝ እስቲ How many times? how many times did you ask me say it again How many times did you ask me? I asked it you for 7 times ግን በምን ያህል ጊዜ ትጠይቀኛለህ በልሲ ኢንተርቫሉ የታይም ኢንተርቫሉ How often do you ask me? how often do you ask me I ask you every day man I ask you what Every day. I ask you every day ሁሌም ጠይቃልኩት አሁን ስለዚህ አሁን በስንት ጊዜ ማለትና ስንት ጊዜ ማለት ልዩነት አለው please there is a difference ስለዚህ how often ስትሉ መልስ ስትመልሱ I do this sometimes ለምሳሌ how often do you take a shower አሸናፊ I take a shower በሳምንት አንዴ በልሲ I take a shower once in a week. very good I take a shower once in a week ምን አልኩት አሸናፊ ስጠይቀው how often do you take a shower አልኩትኝ ምን አልኩትኝ how often do you take a shower how often do you take a shower አልኩት ሻወር ስንቴ ትወስዳለህ ነው ወይስ በስንቴ ትወስዳለህ ነው የሚለው ይሄ ስንት ጊዜ ስንት ጊዜ ነው ቁጥሩን አለ የሚጠየቁ ቁጥሩን ስንቴ ትወስዳለህ ሳይሆን በስንት ጊዜ ነው ሻወር የምትወስደው በየስንቱ ኢንተርቫል ነው የምትወስደው በስንት ጊዜ ነው የምትወስደው ነው ይሄ how often እኮ ምን ይያለው በስንት ጊዜ አላልኩም እንደዚህ ላይ hey all right so that's like how often do you take a shower I take a shower I take a shower twice a week all right እንግዲህ ምን አለኝ
ሁለቴ ነው በሳምንት ወስደው አለ። በስንት ጊዜ ስላልኩት ነው ሪፒቲሽኑ ነው። ኦኬ ናው how many times do you take a shower አልኩት። ደግሞ ልብ አድርጉ። ደግሞ ምን አልኩት? how many times do you take a shower አልኩት። how many times do you take a shower? ስለዚህ አሁን how many times ምንድነው ብያለሁ? ስንት ጊዜ ስንቴ ነው ሻወር የምትወስደው አልኩ። ስለዚህ I take 6 times. I take 4 times. I take 4 times 6 times 7 times. ይሄ አሁን ምን ያህል ጊዜ ነው ሻወር የምትወስደው? ቁጥሩን ነው የፈለኩት እኔ ፍሪኩዌንሲውን አይደለም የፈለኩት። ይሄ ግን በስንት ጊዜ ነው? Do you understand me? I take a shower once in a week. በሳምንት አንዴ። I take a shower, twice in a week. በሳምንት ሁለቴ። I take a shower every day. I take a shower sometimes or something else. How many times do you take a shower? ምን ያህል ጊዜ ነው ሻወር የምትወስደው? ብዛቱን ነው ቁጥሩን ነው የፈለኩት። I take shower 2 times 3 times 4 times ሚል ብቻ ታዲያ in a day ምናምን የሚለውን ትተዋለህ። in a week የሚለውን ትተዋለህ ማለት ነው። Do you understand me? All right, that's so cool. ነገር ግን እቺ how many times የሚለው ነገር like አሸናፊ ፍግግ ይላል። ቲክቶክ ላይ የሆነ ነገር አይቷል መሰል how many times days come to me ብሏል ሰውየው ወይ ይላል። alright okay so ቲክቶክ ላይ ትንሽ ፍግግ ይላል ኢንሳስተምር okay so how many times right okay ስለዚህ የሚፈልገው ምንድነው ነምበሩን ነው ማለት ነው። ነምበሩ ብዛት ማለት ነው። ስለዚህ how many times ትባሉ ብዛቱን እንትናገሩ how often ደግሞ ፍሪኩዌንሲው በስንት ኢንተርቫል በስንት ጊዜ ማለት ነው ያለውን የምትናገሩት ማለት ነው። this is the difference and then let's revise እናድርገው እስቲ አሁን revise እናድርገው እስቲ ቅድም ምን አለ how long አለ እስቲ how long ወርሲ አሸናፊ how long አልክ እዛስ ምን አለ ደግሞ how far ምን አለ how far refers to what distance okay distance extent እስቲ extent ወርሲ and degree and what degree all right how long refers to what how long refers to time it refers to what time taken time what taken to do something and it also talks about physical distance. It also talks about what physical distance ከመገናኛ እስከ ፒያሳ ስንት ነው ስትል how long አትልም። do you understand me? all right so how far is ምን ያህል ይርቃል ስትል how far is መገናኛ from Piazza or how far is Piazza from መገናኛ? It's just far from 6 kilometers or 7 kilometers or something else. and then how far ስትል ደግሞ how far ስትል በሌላ ምን ማለት ነው ኤክስቴንቱን መጠኑን ዲግሪውን ያሳያል። how far do you love me ምን ያህል ትወደኛለህ ያልኩ ኤክስቴንት ዲግሪው do you understand me? how far do you trust your brother ወንድምን ምን ያህል ታምነዋለህ? how far do you love your country ሀገርህን ምን ያህል ትወዳለህ? how far ያልክ ርቀቱን የአንድ ነገር ርቀት ብቻ ሳይሆን እንትን የሚለው ምኑን ጭምር እንትን የሚለው ማለት ነው we just talk about the degree or the extent of something. I hope you got some kind of beautiful lesson out of this video you guys. This is Unique English in Amharic with Mahari. የሆነ ነገር ተምራችኋል። I want you to give focus, subscribe እያደረጋችሁ share እያደረጋችሁ like እያደረጋችሁ ወዳችኋለሁ. love you and leave you guys. Anybody who is interested in learning online classes, you are welcome. Call me. I can teach you English uniquely. All right. Thank you so much. All right.